lôn jeuet keu gubernur, nyoe gampông nyoe lôn pinah geudong. Lôn cok geudong lôn puwoe keunoe. Nah, ulôn nyan meunyoe leumoh nyoe na sintoh droe nyoe, 10 boh lôn peugawée ti. Jadi beungoh na meukarat-karat saboh-saboh laju. Nyan lôn boh nan WC terbang. Jadi lôn bloe kantong plastik ju dua boh moto, lah bagi ju limong boh sapo. Nyan beungoh neutoh ju na api-api, woi, ya, gitu. Apa nyan? Nyan lagée tugaih gubernur. Tugaih that. Ya, teuma nyan lakée beujeuet lé gubernur ukeue. Dua uroe teuk mandum deungon toe. Mandum deungon toe dah hana-hana paih deungon toe mandum. Nyoe nyang peukaya-kaya droe buet keunan. Nyang ban jinoe nyang na manfaat. Nyang ban lagée Teungku Haji Uma. Nyan tadeungoe-deungoe Teungku Haji Uma puwoe manyét. Kon, kon manyét puwoe. Lôn. Apa patéh? Nyang puwoe manyét di Malaysia lôn, nyang peuteubiet péng gobnyan. Nyan, ulôn pane péng Haji Uma puwoe manyét. Saboh manyét 20 juta, boleh ubit bang neucok péng. Kon pemerintah. No way. Péng droe Haji Uma. Nyang geutarek baju peusapat. Soe kelola di Malaysia? Abu Sabah. Na geujak Malaya Pak Abu Sabah. Tapi jeuet dari bak Sabah-Sabah. Ubé pulih tinggai badan bak dua boh manyét, lé buet piah dua manyét lom manyét. Na peureulée han teupaték, nyoe lôn peugah terus terang laju, lillahi ta'ala. Aneuk keumulông nyang puwoe Malaysia. Bulu belara. Aneuk keumulông meulinggai Malaysia. Aju ma puwoe, keu lagée kau patéh ju. Mereka han patéh, bibit, bibit. Toh belara, tiga ngon manyét di geudong. Tiga troh. Nyan nan, cuman lakoe jih mantong lam penjara, lôn teungoh lôn urôh. Dia pih puwoe nyang sidroe teuk. Ya, jadi di Malaya cukôp jai mak ureueng Aceh. Le hideh ka ngon hinoe. Meunyoe baroe hana teupeue na meulinggai ureueng Malaysia, kana pu hana soe puwoe. Meunan meulinggai, cok i rumah sakét, icok di awak praktek-praktek nyan, iplah ju pruet. Oleh nyan icok jantong, icok macam-macam, ipeubloe ileng Malaysia ileng. Tapi ka pih, kok treb ka sidang sidroe nyang Malaya nyan, woe-woe jalok ka keureuja, kadang mupat tali. Hana soe puwoe baroe. Nyan baroesa awak Idi, nyan layan Idi. 18 droe nyang bagi. 18 droe awak Idi. Iho Thailand, Teungku Haji lam urôh. Ilôn payah peumuliah awak Thailand, peumuliah. Insya Allah kai peumuliah, meunyoe han peumuliah habéh, kupoh lôn. Ya, cuma meunoe payah na surat Idi. Payah na nyoe ka geuteken lé Mendagri, peugah lé Haji Uma. Kiban Haji Uma masalah nelayan kai po ka. Meunyoe kai po ka jeuet. Sabab keuluwarga kai klik-klik inan di Idi. Kiban cara beugeupuwoe, beugeupuwoe. Teungku Haji Uma, apeh gaji bak puwoe-puwoe manyét. Meunyoe meunang kali nyoe Teungku Daud, u Banda Aceh, ka na dua droe puwoe manyét. Ka na toke manyét dua droe. Nyoe, ada hana geubri péng nyoe pih jeuet. Nyang penting masyarakat Aceh, makmu Aceh, udeb meusarek, maté meusajan, peue nyang geupeugét beujeuet manfaat. Nyan nyang peureulée tanyoe. Kan jak cok péng 50 ribée 5 thon. Oh ya, jok jakrong, mipai madan dua boh sak sijuta jakrong. Jok jakrong, na itong. Nyan cerita jih hana pribadi. Nyang ban. Jadi, cara-cara coblos, meunurot lôn deungoe meunoe geupeugah di Teungku Muhammad Daud, mungkin tu jelas kembali, untuk DPRA warna biru. Lôn uroe jih, watée pemilu, geutanyoe malu. Hai, geutanyoe, hai, gata apa gata ureueng? Bak biasa mak awak. Beutôi lôn mak dua lôn. Kira mak kan itu. Oh, apa kau? Lôn ujung dah mak. Kali depan dah. Nyang pakai topi Aceh. Udah rok malée. Keumangai matuan. Oh, beutôi mak, beutôi, beutôi. Beutôi kau, beutôi kau, beutôi bangai kau. Alah, kamu kau ingat ni, nyan nanti kena tampar. Nyang kaji, mak kaji, neutanyong, enteuk na ijak timur modon, ya juk, kon ya juk péng. Ya peuleumah cara-cara tok. Mungkin satu jelaskan lé Teungku Mustafa. Jadi, bèk tuwoe nyoe, tanggal 17, hana treb peuduroe teuk uroe Rabu. Nyang meusti cok péng. Top lôn cok péng lagée geupeugah di Abati. Nyan hubungan droe deungon caleg nyan dari poh 7 sampai poh 2 uroe putôh hubungan. Habéh. Dan meunang. Dan hana geupeugah bak ureueng mulia. Putra geupeugah. Hai geupeugah ka meunang. Hai ka neupiyôh péng na teuntôh. Pun neuseuôt. Tampare pih aja. Ilôn inoe ka jatroe rumoh. Ata yue jaleh, habéh meulông nak kubloe nyan. Nak péh-péh, 5.000, 8.000, nah, ya. Kejap yue dah yue. Aku lagak-lagak, meukotak lom. Nyang ban. Jadi hana peue ragu-ragu. Nyoe peucaya keupada Abati. Abati ka geutem ban. Meunyoe Teungku Haji Uma, lumbôi 42. Nyan Teungku Haji ada hana that ingat, lumbôi peue jih asai na andok na kacamata, ka beureh. Sabab gobnyan na foto. Ya, nyang na foto cuma andok hijau na gitu. Hati dia lagèe patong bireuen na. Na blok jeuet cilok. Oh, enggak susah that. Hana susah that paléng bui, karena na foto. Meunyoe Muhammad Daud DPRA hana foto. DPR RI hana foto, DPRK hana foto, nyang na foto Presiden DPD. Karena limong ôn deuh, bebe padeuet. Limong ôn jok. Presiden, DPR RI, DPRK, DPD, DPRA. Presiden na, gubernur gohlom, gubernur lom. Beutôi, beutôi. Bah, peucat nyan lé, baik kan. Oleh nyan Teungku Muhammad Daud mak, bapak-bapak, gobnyan sekjen dalam Partai Sira. Ureueng kelola caleg-caleg Sira. Dari timu sampai barat, sampai trok u Bulussalam, sampai trok u Teumieng, nyan dalam jaroe Teungku Daud caleg-caleg. Meunyoe caleg-caleg nyan deuh meunang, salah ipeubuet, geupeucat, geupeutamong caleg nyang dalo, nyang ilôn kupreh nyan mantong. Meunan caleg-caleg DPRK hana gét ipeubuet, geupeucat ju keu ilôn. Hana payah kumpanyo-kumpanyo. Nyang ban jeuet geupeucat. Meunyoe Teungku Daud salah ipeubuet, geupeucat lé Teungku Muhammad Nazar. Meunyoe Teungku Muhammad Nazar salah peubuet, peucah ilôn. Ata jih na raya-raya lam, di ateueh that-that teuma ilôn. Nyang habéh rayeuk, nyang habéh mandum habéh rayeuk ilôn. Cuma badan habéh ubit ilôn. Ilôn ék, maka ilôn hana lôn peucit panyang, kana droe lôn ék. Nyang ban ilôn hana lôn caleg. Nyang ban caleg Joni, caleg habéh mandum. Nyang ban jadi uroe han teuk tanggai 17, uroe Rabu, bawai neujak. Bèk sagai-sagai hana neujak, na lôn meunoe hai kuatom. Nyang ka lheueh na meusapoe dan dua. Ka lakak lheueh, nyoe lakak lom lheueh. Nyang ka lheueh sana teuingat kamu doh ni kèk-kèk nyoe. Cukup hék lôn. Ilôn dari jameun kumpamanya. Habéh Barat Selatan, habéh, habéh Aceh. Habéh Aceh. Aneuk miet nyang hana turi lôn nyang gohlom lahé. Nyang ka jipeuhaba ka turi. Nyang ban, nyan lôn teupeu ngon, ngon bati ngon. Ngon mandum lôn. Kan jadi aneuk miet ngon ku, apalagi cewek-cewek lah, kan aneuk ngon lah. Ya, jadi aneuk-aneuk dara meunan cit nyang ka hak memilih. Nyang ka jeuet memilih, nyan tanggai 17 bèk tuan jak. Meunyoe buka bon laju, warna biru lé. Nyang laén bèk that ingat. Guna ingat laén mata gob. Kacang gob muda-muda, kacang droe belum habéh. Laju warna biru, meunyoe buka dari Partai Sira. Meunyoe tuwoe ingat ju, mé sira dua ni. Meunyoe leutôp di luwa leumo tujoh, hanjeuet nyan hana suara reuloh. Reuloh suara, lagèe tapeugah kueh reuloh. Amoe nyoe kueh reuloh jeuet laju. Ka reuloh-reuloh. Oh lheueh nyan neumuka lam bentuk DPRK warna mirah. Nyoe beudôh. Ijo. Ha, ni ka salah ya. Warna ijo DPRK. Ni kalau di lembut. Ya, lembut hana apa-apa, ureueng nyoe Aceh, penting DPRA deh. Oh nyan Teungku Saini. Teungku Saini, DPRK. Nyang ditok keu nyan. Oh nyan DPR RI, lagèe atra Abon, atra Abati, PKS. Nyan ditok cit lhèe boh nyan. Nyang penting tanggai 17 April 2007, nyoe hana lé tanggai April, tanggai 17 nyoe ju. Karena ladôm gampông April hana lé peue, ilôn baru tahu peue April. Nyoe karena bahasa April, April nyan Desember, Oktober, November, hana peue. Ka keuh laju buleuen padum laju pun, dan Desember nyan. Untuk April, April, hana peue April. Buleuen 7. Buleuen 7 lusa uroe Rabu. Malam nyoe terakhir kampanye. Hah? Oh, 17. Buleuen 7. Tok tinggai 17, bak nyan nombor 7. Tok kemudian nyoe sa, tok 7. Habéh. Ijih tujoh nyoe le tamah ban. Langèt tujoh lapéh. Bumoe tujoh lapéh. Ada tujoh, sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh. Ada burung, burung tujoh pun ya tu. Na ya tu burung nam, hana. Ya, jadi tujoh nyoe gèt that jimanfaat. Ya, karena nyoe gèt jilet-jilet kali nyoe. Jadi, Teungku Muhammad Daud nyoe ureueng droe, ureueng mulia-mulia. Lagèe geupeugah meunoe. Seutahu gobnyan, pajan-pajan mantong nyang ka u likot, gohlom pernah na putra murah mulia nyang calon DPRA. Meunyoe calon caleg, no way, biasa mantong. Tapi nyoe sekjen, bang. Kan mayang-mayang sekjen, lôn mantong kaya aku. Nyoe sekjen aman. Jadi, bèk tuwoe ngon tanggal 17.